Hola, ¿qué tal amigos? En videos anteriores hemos tratado de crear conciencia ciudadana para que al momento de ejercer el derecho al voto sepamos a quién estamos eligiendo, qué futuro deseamos para nuestro país. Hemos analizado los principales problemas que afectan a la nación, presentando algunos presidenciables y reflexionando sobre las cualidades que debe tener un líder verdaderamente transformador. Todo esto con un solo objetivo: despertar como sociedad y no dejarnos engañar por discursos vacíos y promesas baratas. Sin embargo, la realidad es que resulta casi imposible identificar el candidato que más se acerca a un verdadero proyecto de nación cuando gran parte del electorado está afectado de manera profunda y visceral por un mal social llamado clientelismo político. Hoy les voy a hablar de el clientelismo político y el daño sistemático que ha causado en la población votante de la República Dominicana durante los últimos 60 años. En la República Dominicana no siempre gana el mejor. Muchas veces gana el que reparte más funda, más empleos temporales, más promesas vacías. Durante más de medio siglo, el clientelismo político no solo ha sido una práctica electoral, ha sido un sistema de control social, una forma de dominación silenciosa que ha deformado la conciencia del votante dominicano. Hoy no te voy a hablar de partidos específicos, te voy a hablar de una cultura política enferma, normalizada, heredada y profundamente dañina para nuestro futuro como nación. ¿Qué es el clientelismo político? Desde la sociología, el clientelismo es una relación desigual de poder. El político se convierte en patrón, el ciudadano en cliente. El voto deja de ser un derecho y se convierte en una moneda de cambio. No se vota por ideas, no se vota por planes, no se vota por valores. Se vota por un empleo, una ayuda, un contrato, una promesa individual. Esto destruye la democracia porque rompe el principio de ciudadanía y lo reemplaza por dependencia. El clientelismo como sistema, no como excepción. Aquí está el punto clave. El clientelismo no es un abuso aislado, es un sistema cuidadosamente mantenido durante décadas. Se debilitó la educación cívica, se normalizó la corrupción menor, se usó la pobreza como herramienta política. Y el Estado pasó de ser garante de derechos a ser botín electoral. Esto, como consecuencia, crea una población que no exige, no fiscaliza, no castiga con el voto, porque depende del favor y teme perderlo. El daño psicológico y social al votante. Aquí entramos en el daño más profundo y menos visible. El clientelismo genera sumisión política, baja autoestima cívica, resignación colectiva. El votante deja de pensar: ¿qué país quiero para mí y para mis hijos? Y empieza a pensar: ¿qué saco yo ahora? Esto mata la planificación a largo plazo, la meritocracia, la noción de bien común, como dirían los americanos, the greater good. Y algo peor, convierte al ciudadano en cómplice involuntario de su propia miseria. Señores, más de medio siglo de consecuencias, señores. Después de alrededor de 60 años de clientelismo sistemático, tenemos instituciones débiles, corrupción endémica, desconfianza total en la política, jóvenes que no creen en el voto,
un Estado grande pero ineficiente. No porque falten recursos, no porque falte talento, sino porque el sistema premia la lealtad política, no la competencia. ¿Por qué es tan difícil romper con este ciclo? Porque el clientelismo se hereda, se aprende, se normaliza. Así es que se gana aquí, todo el mundo lo hace. Si no lo acepto yo, otro lo va a aceptar. Y mientras tanto, el político se perpetúa, el votante se estanca, el país se atrasa. Es una relación tóxica donde ambos pierden, pero uno pierde mucho más. ¿Cómo se puede romper este modelo? No se rompe solo con discurso, no se rompe solo con leyes, se rompe con educación cívica real, instituciones fuertes e independientes, un votante que piense como ciudadano, no como cliente, un liderazgo que no compre votos sino conciencias. La verdadera revolución política no empieza en el palacio, empieza en la mente del votante. Mientras sigamos vendiendo el voto, seguiremos comprando miseria, seguiremos reciclando mediocridad, seguiremos llamando ayuda a lo que en realidad es control. El clientelismo no es caridad, es una forma elegante de esclavitud moderna. La pregunta no es ¿qué me van a dar? La pregunta correcta debería ser ¿qué país estoy ayudando a construir con mi voto? Muchas gracias.